Mazé fúlor holi dhoóñr óibo, íbar ekkán mocuwara saiyóre horot diyó. Yián kiyólla ibá de ki, añár Rohingya ziín boinain asé, tará bicí corminda, tarár buk fáçe, muk nofáçe, báñgiyóre hoói nofaré de ki, ó ma, ó baf, añáttun biya yián naháçer, fua ibá naháçer, yián hoói nofaré. Etolla tuáñrar háttán thaniyóre, tarár dilor mazé bazaiyóre, ki hoódde, ibá ki tuadde. Te Idrisore hoilla bála laiggé de. Ítar agura honóre dhok siri nái. Gal hodin saba suba bánga, addí dhoille, addí montiri. Ítare killa biya goillí tui? Assalamu alaikum. Aijja ekkán onorár muúntu beca beci zoruri muhím hotá loiyóre aiccí, ki buli hoilé, ze októr mazé añárattú uggúa zerfua dhoóñr ó, balok ó, hár októr mazé beggúne cectha de kucíc gorí de ki zerfuare hóorot de félaibolla, ibálla uggúa zamai dibolla. Kissú góror mazé zerfuare mojburi goré, uggúa zamai dibolla, hóorot dibolla, óite fare zerfua uá zamai ibálla razi nái, noóile honókkan sobob loiyóre biyálla razi nái. E mojburi gorí zerfuare hóorot donor mazé yián onorá ki hoó, yiánor juab ki? Córiyote ki hoó, añárar Rohingya mujtama zibá asé, ibár urfe ki hoó? Ya Allah, uggúa maiyafuare bola zuri dóri biya goron, au noóile ibáttu honó mocuwara nolon, ibár honó kessú nozanan zamair mutallek. Ziyánor zoriya zerfua uá zindigit zaiyóre, atifi, nafsi hodún silbi toklif ó, ziyánor zoriya fura zindigi bór duk fa, au noóile zaiyóre íbar zindigigán báñgi zagói. Tui eçé cúndor gorí monor cúke gan gor. Tor bouwor hós hóbor raikkós na tui? Añár bouwor hóbor ki raikkóm? Añár bou ki nai ór giyé na? Ó sasa, añár bou to iyát górot. Hone hoódde górot? Tor bouwore dekí de, ui indi, ui indi bou boi na fuak golla hotá hoór. Fuak golla hotá. Arekkán mosala ki buli hoilé, añára sasar fuaindólla, sasir fuaindólla, hálar fuaindólla zerfua nodi yián aib buzí kiyá? Ma inno hákikotor mazé ciz yián córiyote hálal goré. Asolor mazé, Arobor mazé, ze októr mazé ítara bou ane, age nizor hándanor bútottun tuwa kiyá, zerfua íbar sakafa buze, zerfua íba harfati háiye, loiye, keéngorí dhoóñr ín beggún zane, ziyánor zoriya ekkán zaiyóre tarár ekkán cúndor zindigi ó. Aññí yián tolob gorí de ki añár murubbi keram ókkolottún, zerfua ze októr mazé fúlor holi dhoóñr óibo, íbar ekkán mocuwara saiyóre hóorot diyó. Yián kiyólla ibá de ki, añár Rohingya ziín boinain asé, tará bicí corminda, tarár buk fáçe, muk nofáçe, báñgiyóre hoói nofaré de ki, ó ma, ó baf, añáttun biya yián naháçer, fua ibá naháçer, yián hoói nofaré. Etolla. Óibo, góror modde háli zalatte, zalatte, ala fala. Ei! Ki? Tui eçé boi roiyós de na? Há? Ki abar tuáñr bebohár tebohár eilla samar nangka? Bebohár de samar dóilla killa ói hoittas na? Killa? Tora ziyán hoilam, ehón tui át dórit farbi. Ehón tui zaisa, ehón góror modde beça uggúa loi aicce. Hone? Tor bouwe. Añár bouwe? Ó. Beça uggúa loi giyé de na? Beça uggúa loi aicce, tora etodin no hoi di, beça eilla fottí din uggúa loi aiyé. Tui bad. Tuáñrar háttán thaniyóre, tarár dilor mazé bazaiyóre, ki hoódde, ibá ki tuadde, ibár cánti hoçé, yián bekkúne talac goríba. Acá gorí añár hotá bekkúne buzí faijjó. Allaye tamam musolmanor Rohingyar góror mazé cánti foida gorók. Wassalamu alaikum. Amar nidag mone জানি না সে পর ভাবিল কিবা কারণে। ও ভালোবাসার দাগ লাগালি আমার নিদাগ মনে।